Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa adda alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahi ngawiti ngaji kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang moho welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat belaka. Jadi di dalam bismillah itu menyimpan kata abda'u. Abda'u bi bismillahirrahmanirrahim. Saya mulai mengaji dengan menyebut asma Allah. Jadi cukup dengan lafadz bismillah itu sudah bisa digunakan untuk niat melakukan aktivitas-aktivitas dalam keseharian. Misal bismillah ngawiti makan. Saya memulai makan dengan menyebut asma Allah itu juga sudah cukup. Terus Ar-Rahmani, Allah itu memiliki sifat welas asih, kasih sayangnya Allah itu di dunia dan di akhirat. Sehingga walaupun orang kafir, orang murtad, ataupun orang mukmin juga itu juga mendapatkan kasih sayangnya Allah. Titik tekannya di dunia. Sedangkan Ar-Rahim itu kasih sayangnya Allah itu terkhusus nanti hanya untuk orang mukmin di akhirat saja. Jadi balasan orang mukmin itu di akhirat saja. Jadi kita jangan sampai punya rasa khawatir, punya rasa was-was. Terkadang itu orang kafir kok hidupnya enak, hidupnya mapan, semuanya tercukupi. Itu karena kasih sayangnya Allah, Ar-Rahmannya Allah. Nanti kalau sudah Ar-Rahim itu sudah terkhusus pada orang-orang mukmin saja. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Alladzi kang arsyadana kang wis nuduhake sinten alladzina ing kita ila taatihi tumuju maring taat ing alladzi wa zajarona lan nyegah sinten alladzina ing kita maksiatihi sangking maksiat ing alladzi wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun an ing temen setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah iqraron krana ngakoni biwahdaniyatihi kelawan sifat wahdaniyahe Gusti Allah, sifat ijene Gusti Allah. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun an ing temen setuhune anna Muhammad dan ing temen setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullahi utusane Gusti Allah. I'tirafan krana ngakoni binubuwatihi kelawan kenabiane Kanjeng Nabi. Simbah Yai Musonef kitab Irsyadul Ibad, beliau memulai mengarang kitab, menganggit kitab ini yang pertama dengan memuji Allah. Segala puji hanya milik Allah. Allah yang telah menunjukkan kepada kita kepada jalan-jalan ketaatan. Dan Allah yang menyegah kita dari perbuatan kemaksiatan. Jadi ini ungkapan rasa syukur Mbah Yai Musonef kepada Allah karena telah menjaga beliau, menjaga orang-orang mukmin, menjaga orang-orang yang taat dari kemaksiatan. Kemudian Mbah Yai Musonef melanjutkan dengan wa asyhadu alla ilaha illallah dan bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali hanya Allah. Iqraron karena mengakui biwahdaniyatihi dengan sifat maha esanya Allah, tidak ada yang bisa menyamai Allah. Wa asyhadu lan bersaksi anna Muhammadan Rasulullah bahwa sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah utusannya Allah. Iktirafan binubuwatihi karena mengakui dengan kenabiannya Nabi Muhammad bahwa Nabi Muhammad memang betul-betul utusan Allah, satu paket dengan syahadatain. Wassalatu utawi tambah rahmat takdim wassalamu lan rubo keselamatan iku alaman muga tetep ing atase wong arsalahu kang wis ngutus ing man sinten Allah Gusti Allah liil syadil ibadi maling nuduhake pira-pira kawula wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi al muhtadina kang oleh pituduh kabeh ila sabili rasyad ditumuju maling pira-pira dalan laku bener utawa dalane pituduh. Selanjutnya sholawat dan salam, rahmat takdim dan rahmat keselamatan semoga tetap tercurahkan kepada utusan Allah Kanjeng Nabi Muhammad, beliau li irsyadil ibad yang sudah menunjukkan, memberikan petunjuk ya kepada para hamba, kepada para makhluk manusia. Dan semoga rahmat keselamatan juga tercurahkan kepada keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad,
sahabatnya Kanjeng Muhammad yang semuanya mendapatkan petunjuk kepada dalan-dalan ila sabili rasyad, kepada jalan-jalan yang benar, jalan-jalannya orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Wa ba'du lan ing dalem sause maca bismillah alhamdulillah sholawat, fahadza mongko utawi ikilah ma fi zihni, iku kitabun kitab ing takhabtuhu, ma fi zihni niku perkara kang hadir ing dalem atine musonef, ing takhabtuhu kang ngalap sapa ingsun hu ing kitab, min kitab bai zawajiri saking kitab lorone zawajir, wa mursyidit tolab lan kitab mursyidit tolab, li syaikhai kedue guru loro ingsun, masyayikhil islami, li syaikhai masyayikhil islami kedue guru lorone pira-pira gurune pira-pira wong Islam, wa malakayil ulama'i lan ratu lorone pira-pira ulama, al-a'lami kang luhur utawa kang mulya, rupane Syekhina Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami, wajaddina lan mbah ingsun rupane Syekh Zainuddin bin Ali Al-Makburi, radhiya muga-muga ngridoni sinten Allah Gusti Allah anhuma saking Syekh kalih niki wau, Syekh Syihabuddin kalih Syekh Zainuddin. Terus kemudian kitab yang ditulis ini itu diambil dari kedua kitab yang bernama kitab Zawajir dan Mursyidit Tolab, yang mana kitab ini itu miliknya para guru-gurunya orang-orang muslim, orang-orang yang beragama Islam, dan mendapatkan gelar sebagai wa malakayil ulama. Jadi ratu kedua rajanya beberapa ulama yang sudah masyhur atau mulia sekali. Namanya adalah Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami dan Syekh Zainuddin bin Ali Al-Makburi. Semoga Allah meridhoi beliau berdua, amin. Wa hasyarona lan muga-muga ngumpulake sinten Allah na ing kita fi zumratihima ing dalem golongane Syekh Syihabuddin lan Syekh Zainuddin bin Ali Al-Makburi. Wazitu lan nambahi sapa ingsun fi ing dalem kitab ma ing perkara tayassara kang dadi gampang bayane minal ahadisi saking pira-pira hadis, wal masaili lan pira-pira persoalan atau permasalahan al fiqhiyati kang bangsa fikih, wal mawaidhi lan pira-pira pitutur, wal hikayati lan pira-pira cerita. Selanjutnya Mbah Yai Musonef mendoakan bagi orang-orang yang mempelajari kitab ini, semoga kita semua dikumpulkan oleh Allah termasuk kepada golongannya Syekh beliau berdua, yaitu Syekh Zainuddin dan Syekh Zainuddin dan Syekh Syihabuddin. Dan Mbah Yai Musonef menambahkan pada kitab ini tulisan-tulisan atau cerita-cerita ilmu-ilmu yang membuatnya menjadi gampang untuk dipelajari, yaitu dari beberapa hadis dan permasalahan-permasalahan fikih, dan ditambahkan dengan beberapa mauidhah hasanah atau cerita-cerita luhur dan cerita-cerita dari masa lalu para sahabat, asar sahabat, dan cerita-cerita para ulama yang lain. Wasammaituhu lan ngarani sapa ingsun hu ing kitab bi irsyadil ibadi kelawan asma kitab Irsyadil Ibad. Maknane irsyadil ibadi nuduhake pira-pira kawula ila sabili rasyad itu muju maring pira-pira dalan laku bener. Rojian hale wong kang ngarep-ngarep minallahi sanging Gusti Allah, al jawadi kang loman, ayar syadani ing nuduhake sinten Allah ni ingsun bihi kelawan kitab, wa jami'al ibadi lan ing sekabehane pira-pira kawula ila daril khuludi tumuju maring omahe kelanggengan. Innahu temen setuhune Gusti Allah iku karimun dat kang lomo, wadudun tur dat kang asih. Selanjutnya Mbah Yai Musonef memberi nama kitab ini dengan nama Irsyadul Ibad ila Sabil Rasyad. Kalau dimaknanya Irsyadul Ibad itu adalah petunjuknya beberapa hamba, petunjuk bagi seorang hamba yang mencari jalan yang benar, dengan rojian, dengan mengharap-harap hanya kepada Allah. Allah Al-Jawadi, Allah yang Maha Loman. Ayar Syadani, dan semoga Allah
memberikan petunjuk kepada kita, bagi orang-orang yang mempelajari kitab ini, kepada jalan kelanggengan, kepada rumah kelanggengan, supaya kita mendapatkan balasan dari Allah, yaitu rumah kelanggengan, yaitu mendapatkan ridhonya Allah sehingga kita masuk surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Rawawus ngriwayatake sinten Syaikhoni, Syekh loro rupane Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari wa Muslim. An Umar cinarto sang sahabat Umar bin Khattab, radhiya muga-muga ngridoni sinten Allah Gusti Allah anhu sange Umar bin Khattab. Kala dawuh sinten sahabat Umar, sami tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sinten Kanjeng Muhammad, isine dawuh innama amalu angin pestine utawi saya akmal iku binati kelawan nganggo niat. Wa innama likuli imri'in langin pestine iku tetep keduwe awak-awakan ma utawi perkara nawakang niat sapa imri'. Faman mongko utawi sapane wong iku kanat ana apa hijrah tu hijrah iman iku ila Rasulillah tumuju maring Gusti Allah wa rasulihi lan tumuju maring utusane Gusti Allah. Fa hijratuhu mongko utawi hijrah iman iku ila Allah tumuju maring Gusti Allah wa rasulihi lan tumuju maring utusane Gusti Allah. Selanjutnya ada hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Umar yang berisi tentang segala sesuatu itu harus menggunakan niat. Sahnya amal itu tergantung dengan niat. Jadi barang siapa yang niatnya itu hijrah karena Allah, niatnya karena Allah dan Rasulnya, maka fa hijratu ilallahi wa rasulih. Maka dia mendapatkan sebagaimana yang dia niatkan. Jadi misal ibadah dunia bisa menjadi ibadah akhirat jika diniatkan dengan akhirat. Misal saya bekerja supaya saya mendapatkan uang saya gunakan untuk memberi makan supaya saya punya kekuatan untuk ibadah kepada Allah. Jadi niat kerja karena Allah itu juga mendapatkan ganjaran walaupun yang kita lakukan adalah kerja, mencari uang. Waman utawi sapane wong iku kanat ono apa hijrah tu hijrah iman iku lidunya krana donya yusi buha kang merkoleh sapa manha ing donya au imra'aten utawa wong wadon yang kihuha kang nikah sapa manha ing imra'ah fa hijratu mongko utawi hijrah iman iku ilama tumuju maring perkara hajara kang hijrah sapa man ilaihi maring man. Dan barang siapa yang hijrahnya itu karena untuk mendapatkan dunia atau mendapatkan perempuan yang dia nikahi, fa hijratu ila ma hajara ilaihi, maka apa yang dia niatkan itu hanya mendapatkan sebatas apa yang dia niatkan itu. Jadi kalau niatnya karena dunia ya berarti cukup hanya sampai mendapatkan dunia. Niatnya hanya untuk mendapatkan menikahi wanita, maka ya hanya mendapatkan menikahi wanita. Berarti hanya cukup sebagai pemuas nafsu atau mungkin pelengkap status dan lain sebagainya. Beda lagi kalau niatnya karena Allah. Saya menikah, niatnya adalah sunnah Rasul satu. Yang kedua hukumnya wajib, karena kalau saya tidak menikah maka saya akan menjadi maksiat. Sehingga saya menikah supaya ibadah saya lebih khusyuk, lebih sempurna, maka mendapatkan ganjaran akhirat. Atau saya menikah karena saya ingin membangun keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sebagaimana perintah Allah. Berarti nikah karena Allah, maka mendapatkan ganjaran akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.